माइकई मरी कुकी सिंह कोइसिन लेरिबा थमना पोकपी खुंजा सिंह अवाब लेंगांग खंगबिद्रिबा सि पेंदे खुंजा सिंह पावसी ngasi nungthil phongkiba kanglaipa maira pause dagi lokhotchabane hauzik manipur da thogliba tha tara suraklaba kanglup ani gi sathiraba lan asina maram oiraga khwaidagi hena kuki militant singna nongmai amadi bom yamna toina kapsinduna landarakliba se Imphal East District ki lamlai kendra gi manung chana leidiba thamna pokpi khulamade thangnana leidiba maitai khul sing asi oire kuki khul singna maikai mari koisindun leidiba thamna pokpi khulge khunja singi awaba se Manipur lengang na ngasi phauba khangbi ubidana leiriba sing khunja singna duki matik penda ba phongdorok le thamna pokpi khulgi khunja nupi oibi singna phongdorok pagi matungina de thamna pokpi khulgi maikai mari makta chingi sarukta khulai paiba kuki militant singna koisin duna leire chingi saruk sing asida kuki militant singna bankar kaya saduna makoi gi kemoina leiraba so Manipur lengang na khangna kuki militant sing takthokpa ngamdana yamna pangdabagi matawgumna leiriba se aduki matik pende Thamna pokpi khulasi thadoktu na satkiba tarabade kuki militant singna khudum sankragani haiduna khulngakpa khunja singa loina na khulasigi khunja singna ngasi fawba kuki militant singa lanthengna duna leirakbane local MLA oiriba sinasu oiriba phibam asida khunja singi mateng pangbide Manipur lengang na su hanna fawba yengbidana leiribagum tawribasi aduki matik pende haina phongdokhe makhata na phongdorokpagi matungin na thamna pokpi khulga thangnana leiriba chingyagi lokol singasi Hauzik mana masing thabagi thabak paikhatpa ngamdre handak sahigi oinasu lau phajana panba ngamhaudre araiba phausu hauzik loikhiduna chaningai leisilaktabagi awaba mayoknaba hore singda kaduna singchanba ngamdre maduna chak thongnaba sing leitavadagi khunja sing aduki matik ware chingi saruk sing kuki militant singna khudum chanduna leikhibadagi changba ngamdre oiriba phibam asida lengang na thuba midyeng sangbiduna thamna pokpi amadi thangnana leiriba mitai khul singi khunja miyamna thengnariba awaba se kharadang oiraba su mateng pangbiyo loina na matik saba security force thomjinduna thamna pokpi khulase maikai mari makta chingi sarukta khuling duna leiriba kuki militant singa se athuba matamda lokthokpiyo praja miyamna waraga manipur gi lengang na karisu khangdana leithokliba se aduki matik pende haina su khunja nupi singna thamoi songna phongdorok le